Le soleil brûle les basses terres en mosaïques craquelées de poussière et de pierre. L'air transporte l'odeur du sel provenant des mangroves voisines. Les marées saumâtres avancent vers l'intérieur des terres. Les cigales bourdonnent dans un cœur implacable. La chaleur brille sur les crêtes sèches, déformant l'horizon. Ici, la vie survit grâce à la ruse et à la férocité. Chaque créature est adaptée à la pénurie. C'est l'île de Komodo. Au bord d'un point d'eau de plus en plus restreint, le silence est rompu par des pas lourds. Ils appartiennent à une créature pas comme les autres, rapide, féroce, rusé, sans relâche, volumineux, audacieux. Le dragon de Komodo surgit de l'ombre, claquant de la langue, tâtant l'air à la recherche d'une proie. Sa queue épaisse trace un sillon dans la poussière, ses griffes creusant des sillons à chaque pas délibéré. Patient, dominateur, forgé par d'innombrables chasses. Mais pas seulement. La surface de l'étang ondule. Une large tête blindée s'élève lentement, ses yeux, tels de l'ambre poli, reflétant la lumière. Un crocodile marin, attiré par la même source d'eau qui s'écoule, reste à moitié submergé. Son dos écailleux luit. Ses mâchoires effleurent à peine la surface. Deux prédateurs supérieurs convergent sur le même terrain. Pendant un instant, le silence règne. Les oiseaux se dispersent parmi les roseaux. Le dragon s'arrête, la tête baissée, le corps à un angle, la queue remuant pour garder l'équilibre. Le crocodile avance lentement et ouvre légèrement ses mâchoires pour révéler un éclair de dents. Le dragon siffle. Le crocodile répond doucement. Le crash est inévitable, violent, décisif, brut. Nous y reviendrons bientôt dans ce documentaire sur le dragon de Komodo. Les petites îles de la Sonde s'étendent sur les mers chaudes d'Indonésie. Elles forment une mosaïque de crêtes escarpées, de forêts denses et de plaines arides. Komodo, Rinca, Flores, Gili Motang et Padar. 5 îles, 5 écosystèmes. Chacun possède sa propre population de dragons de Komodo, une créature crainte et vénérée. Sur ces îles, les variations saisonnières régissent chaque action. L'année est divisée en 4 phases. Le début de la saison des pluies, lorsque les pluies ravivent les forêts et dispersent les proies. La fin de la saison des pluies, lorsque la végétation s'épaissit et que la chasse exige de l'habileté et de la patience. Le début de la saison sèche, lorsque les points d'eau sont réduits et que les groupes de proies invitent à des risques calculés. Et la fin de la saison sèche, lorsque la pénurie met à l'épreuve chaque once d'expérience, de temps et de ruse. Les dragons restent largement confinés aux îles, mais la mer ne représente pas un obstacle pour les plus forts. De courtes nages, parfois de quelques centaines de mètres, parfois de plusieurs kilomètres, permettent l'exploration, la dispersion et les rares rencontres entre les îles. Chaque traversée est dangereuse et peu de gens la tentent. Le brouillard s'accroche aux rochers, s'enroulant en volutes argentées sur le sol humide de la forêt. Voici l'île de Komodo, début de la saison des pluies. La pluie ruisselle sur les feuilles coriaces, le sol sombre et fertile, l'air imprégné d'un parfum de terre et de sel. Le creux est situé sous un tamarinier noueux, c'est ma maison. D'ici se tient une femelle adulte dragon de Komodo, Varanus komodoensis. Il lève la tête, claque sa langue en rythme, goûtant la boue, le musc, le sang, l'eau et la vie. Le dragon sent le pouls de la forêt à travers le sol, des vibrations transmises à la terre. Chaque créature vivante vit à son propre rythme. Le pas doux du cerf, le traînage des sangliers, le faible bruit des varans accrochés à l'écorce. Plus loin, les cigales bourdonnent dans le feuillage humide. Le dragon avance lentement vers la clairière, sa longue queue dessinant un arc à travers les feuilles humides et ses narines s'élargissant vers le soleil levant. Non loin de là, un petit troupeau de cerfs de Timor, Rusa timorensis, broute prudemment parmi les buissons bas. Le jeune faon se rapproche de la limite des arbres. Leurs sabots s'enfoncent dans la boue molle. Le dragon s'abaisse jusqu'à ce que sa poitrine touche presque le sol, chaque muscle tendu comme un ressort.
Ses narines se dilatent une fois, 2 fois. Le vent tourne. L'odeur de la proie s'intensifie. Le cerf hésite, la tête haute, les oreilles qui frémissent. Le faune reste exposé, le dragon fait un pas en avant. Puis un autre. Ses griffes agrippent le sol humide. Elle bondit à une vitesse terrifiante, fouettant sa queue derrière elle et soulevant la boue de ses serres. Les cerfs se dispersent. Le faon s'enfuit, ses sabots glissant sur le sol glissant. Elle réduit la distance en quelques secondes, serrant ses mâchoires derrière son épaule, le projetant au sol. Un bref combat, un cri étouffé. Alors, le calme. Elle entraîne la proie dans l'ombre. Elle se nourrit lentement. Ses dents dentelées tranchent la chair avec une efficacité patiente, tandis que sa langue est agile. Il mange tout ce qu'il peut, viande, organes et même des morceaux d'os. Son estomac peut contenir près de 80% de son poids en un seul repas. Une fois rassasiés, ils se reposent. Cette nourriture leur permettra de survivre pendant des semaines. Les dragons de Komodo ont un métabolisme étonnamment lent, ce qui leur permet de survivre avec seulement 12 gros repas par an. En période de disette, ils peuvent rester jusqu'à 1 mois sans manger grâce à leurs réserves de graisse. Le cadavre qu'il laisse derrière lui ne sera pas gaspillé. Des varans plus petits, des sangliers et même des corbeaux se joindront bientôt à lui pour le dépouiller complètement. Mais pour l'instant, il laisse son corps absorber la chaleur du soleil matinal pour faciliter sa digestion. Son sang se réchauffe, son pouls ralentit. À midi, la forêt commence à scintiller d'humidité. Elle bouge à nouveau, lentement mais avec vigilance. Tous les quelques mètres, elle s'arrête pour claquer sa langue, marquant son territoire de l'odeur intense de ses glandes. Les dragons de Komodo sont solitaires, leur territoire se chevauche, mais les rencontres sont rares et souvent violentes. Les femelles adultes, en particulier, protègent farouchement leur territoire. La zone peut couvrir plusieurs kilomètres carrés. Ils combattront les intrus avec leurs griffes, leurs queues et leurs mâchoires puissantes. Dans la chaleur de l'après-midi, il découvre une petite colline surplombant une mare boueuse. Là, il se détend, les yeux mi-clos, économisant son énergie tout en montant la garde. Des buffles d'eau s'y prélassent parfois, et des sangliers passent au crépuscule. Mais il y a une autre présence sur le territoire, une présence qu'elle n'ignore pas. Une légère odeur de saumure et de décomposition s'élève des eaux peu profondes de la mangrove. Un crocodile marin, Crocodylus poreux. C'est ici, quelque part. Tous deux occupent une frontière ténue et instable entre terre et eau. Ce sont tous deux des prédateurs au sommet de la chaîne alimentaire, anciens et territoriaux. Lorsque la marée monte, lorsque des charognes s'échouent sur le rivage ou lorsque des proies s'approchent trop près du rivage, leurs mondes entrent en collision. Bien que redoutables, les dragons ne sont pas assez rapides pour chasser leurs proies dans les eaux profondes. Ils se nourrissent de cerfs, de sangliers, de buffles ou de carcasses flottant sous le vent. Le crocodile, quant à lui, peut sentir le sang à des kilomètres et remonter la rivière en silence, s'emparant de ce que le dragon de Komodo a volé. Pour lui, une seule carcasse volée peut signifier des semaines de famine. Les affrontements entre eux sont rares mais brutaux. Cependant, l'intrus est introuvable. Pour l'instant, le dragon attend. Alors que le soleil se couche derrière les crêtes volcaniques, il se retire dans son creux sous le tamarinier. Sa respiration se calme. Demain pourrait être une nouvelle chasse, un combat, ou peut-être rien du tout. Pendant ce temps, sur l'île voisine de Rinka, c'est un nouveau jour. L'aube perce la cime des arbres. Une lumière dorée filtrant à travers les feuilles chargées de pluie. Les gouttes tombent comme des perles de verre, brisant le silence en tapotant doucement le sol de la forêt. La brume ondule entre les arbres, descendant bas, portée par la brise matinale. Un jeune dragon de Komodo mâle émerge des sous-bois. Ses écailles luisent d'humidité. La boue crisse sous ses griffes. L'air est lourd, chargé d'un parfum de terre humide et de sel marin au-delà des collines. Il agite sa longue langue fourchue, goûtant la boue, le musc, l'eau et la faible trace de vie environnante. Il s'arrête près d'un ruisseau peu profond. La surface frémit tandis que les insectes dansent dessus. Des grenouilles coassent discrètement. Des oiseaux crient d'un air aigu, s'avertissant mutuellement.
Le jeune dragon baisse la tête pour boire, les narines dilatées. Ses petits yeux brillants se dirigent vers la lisière des arbres. Un son. Un sifflement profond et résonnant résonne dans l'air humide. Du haut de la crête, un mâle adulte observe. Plus vieux, plus gros. Il reste immobile, le corps à moitié baigné par la lumière du soleil. D'un mouvement lent et délibéré, il décrit un arc de cercle avec sa queue et ratisse le sol avec ses griffes. C'est un message. Cette crête est la sienne. Le jeune dragon se fige. Il baisse le corps, la tête légèrement inclinée. Le mouvement de sa queue reflète celui du vieil homme, une imitation prudente, d'en bas, imiter la posture. Le mâle le plus âgé observe brièvement, immobile. Puis, avec un sifflement grondant, il avance. Le jeune dragon se tend, les yeux plissés. Il sait ce qui l'attend. Une attaque, une poursuite, et la morsure déchirante de mâchoires plus puissante que les siennes. Abaissez votre corps. Enroulez fermement votre queue et reculez lentement. Pas de mouvement brusque. Aucun défi. Éloignez-vous, simplement. Le sifflement s'estompe derrière lui. Il a observé, appris et vécu pour voir une autre aube. Le jour viendra, après bien des chasses et bien des cicatrices, où il revendiquera son propre blason. Mais pour l'instant, la survie appartient à ceux qui savent capituler. Mais la faim le ronge toujours. La chance est avec lui. L'odeur du sang se répand en aval. Il le suit. Le sol s'adoucit sous leurs pieds et la boue monte entre leurs griffes. Le ruisseau forme un virage serré et s'élargit en un bassin peu profond. L'odeur s'intensifie. Une carcasse gît coincée dans les roseaux. Un sanglier, à moitié dévoré. La peau déchirée par quelque chose de plus gros. L'eau qui l'entoure ondule doucement, teintée d'une fine couche rouge. Il se tient sur la berge, la tête penchée, le regard scrutant chaque ombre. L'air est chargé de tension. La forêt n'est jamais silencieuse face à la mort. Les corbeaux planent sur les branches au-dessus, croassant doucement. Les mouches se rassemblent en groupes denses, et sous la surface trouble de l'eau, il y a le calme, lourd, patient, trompeur, dangereux. Le jeune dragon sait ce que cela signifie. Les crocodiles rôdent dans les mares inférieures pendant la saison des pluies, attirés par l'odeur même du sang. Un faux pas pourrait transformer le chasseur en proie. Il s'approche, pas à pas. Sa langue remue, aucun mouvement, aucune ondulation si ce n'est la sienne. Puis il se précipite et arrache un morceau de chair de la carcasse. La viande est froide, humide, à moitié pourrie, mais délicieuse. Il se nourrit rapidement, avalant des morceaux entiers, les muscles tendus, prêts à se rétablir au premier signe de danger. Un plouf soudain. Il se fige, les mâchoires encore entr'ouvertes. Une forme se transforme sous la surface. Il recule instantanément, enfonçant ses griffes dans la boue. L'eau se calme à nouveau, mais il ne revient pas. Il recule à travers les sous-bois, les flancs gonflés, la poitrine se soulevant et s'abaissant. La pluie retombe, une fine bruine qui couvre tout bruit, adoucit chaque recoin. La flaque redevient silencieuse. La carcasse du sanglier flotte légèrement, tourbillonnant dans le courant. Au crépuscule, il se couche au bord du même ruisseau, les yeux mi-clos et la queue enroulée le long de son corps. Il n'a pas assez mangé, mais son estomac est ferme. Demain est un autre jour, une autre chance. Des nuages de pluie s'abattent sur les plaines de l'île de Flore. Une jeune femelle patauge dans l'eau jusqu'aux genoux, laissant une trace silencieuse de sa queue. Des grenouilles s'écartent de son chemin, des oiseaux crient dans le ciel et des macaques jacassent au loin dans les arbres. Elle traque un héron de Java, un visiteur saisonnier attiré par les plaines inondées par l'abondance de grenouilles et de poissons. Son plumage, autrefois brun pâle, brille désormais d'un blanc presque blanc pendant la saison de reproduction, ses plumes aux extrémités ambrées luisant sous la faible lumière du soleil. Il se tient sur une branche glissante et couverte de mousse qui dépasse de l'eau peu profonde, la tête inclinée, les yeux fixés sur l'eau ondulante en contrebas. La jeune femelle observe depuis les roseaux, immobile, hormis le lent claquement de sa langue. Une rafale de vent ondule à la surface. Le héron se contorsionne, les ailes entr'ouvertes pour garder l'équilibre. À cet instant, elle s'élance. L'oiseau bondit vers le haut, battant des ailes frénétiquement.
Les griffes du dragon fendent l'air vide. Le héron s'échappe avec un cri aigu alors qu'il disparaît dans les mangroves. La jeune femelle s'enfonce plus profondément dans l'eau, laissant le courant emporter son odeur. Un buffle d'eau patauge non loin de là, agitant l'eau de sa masse. De petits poissons jaillissent de ses sabots et des insectes s'élèvent en nuées. Le dragon observe depuis les roseaux, immobile, la tête à peine hors de l'eau. Un porcelet renifle sur la berge, inconscient. Elle attaque, mais le porcelet s'échappe, ne laissant derrière lui qu'un tourbillon de traces boueuses. Un autre échec. Au crépuscule, la lumière s'adoucit. La brume se dissipe des flaques. Il gravit un monticule de terre sèche, le corps luisant, et se repose parmi les roseaux. Autour de lui, les grenouilles coassent, les oiseaux se perchent, et l'air vibre de vie. Chaque chasse, chaque erreur façonne ses instincts. Un jour, elle sera inarrêtable. Pendant ce temps, les crêtes de Gili Motang se dressent en plis ocre sous un soleil blanc et intense. La chaleur miroite sur la roche. Un dragon mâle adulte, à la tête large et balafrée, silencieux, évolue parmi elles. En contrebas, un étroit ruisseau coule à travers la roche volcanique noire. Les bords sont verts d'algues et de vie. Il descend vers elle, attiré par l'odeur de l'eau et du sang. Quelque chose est mort ici récemment. Il le sent avant même de le voir, un jeune sanglier à moitié submergé, le flanc déchiré. Il s'arrête, les narines dilatées et la langue claquant. L'eau bouge de manière anormale. Il connaît ce mouvement. Un crocodile d'eau salée. La surface est bombée. Les yeux brisent l'eau. Les deux prédateurs se figent, s'évaluant mutuellement. Le crocodile, encore jeune, reste un adversaire redoutable. Il avance, s'approchant avec un calme trompeur. Le dragon se raidit, la gorge légèrement gonflée, et la queue arquée, prêt. Une explosion. Le crocodile marin bondit, ses mâchoires fendant la surface dans un jet de boue et d'écume. Le dragon se tortille sur le côté, ses griffes raclant le rivage glissant, sa queue fouettant comme un fouet. L'eau éclabousse les pierres, un sifflement, un mugissement, un rugissement guttural. Le crocodile mord l'air et ne se rapproche de rien d'autre que de la boue et de l'eau. Le dragon contre-attaque, ses mâchoires agrippant le flanc du reptile, ses dents déchirant ses écailles. Le crocodile se débat, puis il hésite. Sa force réside dans l'eau, mais les eaux peu profondes sont trop étroites, trop exposées. Les griffes du dragon trouvent prise sur les pierres. Sa queue heurte à nouveau le museau du crocodile. Le crocodile tournoie, sa queue puissante fouettant l'eau. Il recule, se réfugiant dans des bassins plus profonds où le dragon ne le suivra pas. Des ondulations se propagent et l'eau s'installe dans un silence gêné. Il évitera les berges peu profondes pendant un moment. Au lieu de cela, il se nourrit de poissons, de crustacés et de tout petits mammifères qui s'approchent trop près. À chaque saison, il gagne en force. Son corps se muscle, ses mâchoires s'élargissent et sa queue s'enroule, offrant un potentiel mortel. À maturité, le crocodile aura doublé de longueur et quadruplé de puissance. Sa morsure brisera les os, sa queue écrasera toute résistance comme une pierre. Là où il s'est autrefois retiré, il dominera. Tout dragon assez courageux pour le défier sur la rive verra ses griffes inopérantes et ses écailles blindées détourneront ses attaques. Pour l'instant, il observe, attend et grandit. La rivière regorge de vie, de proies et de tensions, rendant le prédateur suprême chaque jour plus fort. Pendant ce temps, le dragon est sur le rivage. Une fine ligne de sang coule d'une morsure superficielle sur sa jambe, mais il reste debout. Regardez la surface nuageuse jusqu'à ce que la dernière ondulation disparaisse. Il peut désormais revendiquer la carcasse, le ruisseau et le droit de boire sans opposition. Il tire le sanglier à moitié mangé hors de l'eau peu profonde, baisse la tête. Ses narines se dilatent. Puis il mord. Morceau de viande avec un son humide, déchiré, tiré, avalé. Ses mâchoires déchirées, chair et tendons. Ses griffes agrippaient le corps tandis qu'il se nourrissait. Une fois rassasié, il s'arrêta. Dans l'ombre, il l'abandonna. À la nuit tombée, son odeur attirera des charognards, petits dragons, rats et oiseaux charognards. Mais pour l'instant, c'est à elle. Il boite vers le rocher plat au-dessus, une jambe tachée de sang. La blessure à sa cuisse suinte encore. Il s'accroupit lentement, pressant la chair déchirée contre la pierre chauffée par le soleil.
La chaleur le fait siffler doucement, mais il ne s'éloigne pas. Cela fait partie de la guérison, c'est instinctif. Le soleil refermera la blessure, séchez le sang, scellez-le. Les heures passent, le vent se lève sur les crêtes, faisant bruisser l'herbe sèche. Les mouches se rassemblent. Il ferme les yeux et sa respiration se calme. Dans la lueur de l'après-midi, l'île reprend son rythme habituel. Demain, il se déplacera plus lentement. Il ne chassera pas. Il regardera la lumière se refléter sur les rochers et la blessure commencer à cicatriser. Sombre, ferme. Dans quelques semaines, il ne restera plus qu'une cicatrice. À Padar, le soleil brille sur les collines, blanchissant la terre. Un vieil homme avance lentement. Ces cicatrices racontent des histoires, des batailles territoriales, des chasses gagnées et perdues, des saisons passées. Il descend vers un point d'eau. C'est le dernier vestige du recul de la saison sèche. Les animaux se rassemblent prudemment, cerfs, cochons, oiseaux et même des dragons plus petits. Il regarde de loin. Quand il bouge, les autres s'éloignent. Il boit. L'eau a un goût de vase. Il ne chasse plus sauvagement. Il préfère fouiller parmi les carcasses, prenant tout ce qu'il peut. À la nuit tombée, il grimpe sur une crête au-dessus du bassin. Une brume s'élève à la surface, miroitant dans la lumière déclinante. L'air se refroidit. Il reste immobile. En bas, les grenouilles chantent. Les oiseaux se calment et la vie laisse place à l'après-midi. Bientôt, il ne se relèvera plus. Mais dans d'autres endroits, d'autres bougent. À la fin de la saison des pluies, les îles changent d'aspect, l'air devient plus lourd, les nuages s'assombrissent, les pluies tombent de plus en plus fort. Les ruisseaux qui coulaient autrefois lentement sont désormais devenus des torrents boueux. Le sol de la forêt devient une mosaïque glissante et mouvante de boue, de roseaux et de débris. Les proies sont rares. Les cerfs recherchent des terrains plus élevés. Les sangliers se retirent vers des crêtes protégées. Même les macaques se déplacent avec précaution à travers les cimes ruisselantes des arbres. Pour les dragons, c'est la saison de la faim et du danger. La pluie efface les traces d'odeur. L'eau inonde les terriers. Les zones de nidification sont exposées. La concurrence s'intensifie. Les jeunes dragons, déplacés par les inondations, se déplacent vers des territoires plus anciens. Les esprits s'échauffent. Des batailles éclatent dans les zones d'alimentation et dans des points d'eau de plus en plus petits. Chaque morceau de viande devient un prix pour lequel il vaut la peine de se battre. Et il y a aussi de nouveaux dangers. Les rivières en crue, qui attirent les cerfs et les cochons, attirent également les pitons réticulés. Un accident violent est à portée d'un faux pas. Le brouillard enveloppe la forêt de Komodo, serpentant entre les fougères, les troncs tombés et les sous-bois denses. La femelle adulte avance prudemment, enfonçant ses griffes dans la terre humide et agitant sa queue pour garder l'équilibre. Des ombres se dessinent, tandis qu'un troupeau de cerfs broute paisiblement. Un faon s'approche trop près. Elle se jette. Mais le veau s'éloigne rapidement. Le troupeau se disperse dans un nuage d'alarme. En fait, ces types d'erreurs sont très courantes chez les dragons de Komodo, même pour les adultes expérimentés. Malgré leur force et leur vitesse rapide, les Komodos sont des prédateurs embusqués, s'appuyant davantage sur la furtivité, le timing et le positionnement que sur l'endurance ou la poursuite. Une fois leur attaque initiale échouée, ils poursuivent rarement longtemps. Dans la nature, la plupart des chasses se terminent par un échec. Le taux de réussite d'un dragon de Komodo varie de 10 à 20% selon le terrain, la taille de la proie et les conditions météorologiques. Les jeunes proies agiles, comme les faons de cerf de Timor, sont particulièrement difficiles à attraper. Un léger bruissement, une légère variation de vent ou un faux pas peuvent les alerter. Les cerfs de Timor sont plus petits que leurs parents du continent. Diluants, plus rapides. Adaptés pour survivre sur des îles hostiles et infestées de prédateurs. À Flores et à Komodo, où les dragons rôdent dans les sous-bois, la taille n'est pas un avantage. Seule la vitesse et le silence comptent. Leurs petits apprennent vite à interpréter la forêt. Le bruissement d'une feuille, le changement de vent, la pause entre deux chants d'oiseaux. Le faon, âgé de quelques semaines seulement, a à peine survécu. Des heures plus tard, la pluie commence. La forêt s'assombrit en vert et argent. Le faon se tient debout, tremblant dans le creux, le cœur battant, sa petite poitrine tachée de boue.
La mer appelle doucement du sommet, un faible bêlement entendu à travers la pluie. Le faon répond. Il vacille à travers les lianes ruisselantes, à travers des racines glissantes. Retour au cercle chaleureux et sécurisé de la meute. Là, il se presse contre le flanc de sa mère. Quand l'aube reviendra, la forêt fumera et la terre sera pleine de parfums. Le cerf de Komodo chassera à nouveau et le faon se souviendra des signes de danger. Au-dessus, des vautours tournent en rond, attirés par des odeurs lointaines. Le dragon se dresse sur ses membres puissants en sifflant doucement. Il hésite avant de se relever à contre-cœur. Un crocodile marin glisse silencieusement vers la berge. Il s'arrête, agitant la queue et tendant ses muscles. Une autre femelle adulte se faufile dans les sous-bois voisins. Mouvement de file d'attente. Les griffes grattent le sol. De faibles sifflements percent l'air humide. Ils mesurent la taille et la force en silence. Il n'y a pas de crash. Plus tard, le long de la rive, une carcasse de buffle d'eau l'attente. Des varans se précipitent, des calaos tournent au-dessus de nos têtes et un petit python s'enroule à proximité. Elle se rapproche, repoussant les charognards. Un jeune dragon titube dans les sous-bois voisins, ses griffes glissant dans la boue humide. Elle regarde en silence, tandis que ses muscles ondulent sous des écailles texturées. Les proies s'adaptent instinctivement, testent des voies d'évasion et modifient leur comportement en fonction de votre présence. Ils commencent à se nourrir. Ses griffes l'ancrent dans la boue glissante tandis qu'il déchire la chair à grands coups de dents, avalant des morceaux entiers. Le sang tache ses mâchoires d'un rouge sombre. Lorsqu'il a fini, il se retire, chargé de viande, laissant la carcasse aux dépens de charognards moins puissants. Depuis le fourré au-delà, un jeune dragon se dandine maladroitement à travers les sous-bois humides. Ses griffes glissent dans la boue. Il se fige lorsqu'elle le regarde. Le petit s'arrête, attend, puis baisse la tête. Il agite la queue une fois et se détourne. Le lendemain matin, la forêt s'éveille sous un rideau de pluie argentée. L'air sent l'écorce mouillée et la terre retournée. Elle bouge à nouveau, plus légère maintenant, suivant des empreintes fraîches dans la boue. Cette fois, il n'y a pas de cerf. Mais le sanglier de Komodo, Suscrofa vitatus, son arôme est riche, huileux, mêlé de musc et de racines. Mais ce ne sont pas des proies faciles. À la peau épaisse et rusée, ils se déplacent en groupes compacts. Leur corps est bas et puissant. Ils cherchent tubercules et fruits tombés sous la canopée humide, leur museau labourant le sol humide avec une persistance rythmée. Chaque son qu'ils émettent, le grognement, le reniflement ou le cri aigu, a une signification. La truie aux larges épaules, marquée par les saisons passées, guide ses deux porcelets à travers les sous-bois. Leurs petits sabots glissent dans la boue tandis qu'ils la suivent de près, imitant ses mouvements, apprenant quand se nourrir et quand s'arrêter. Les sangliers qui s'éloignent trop du groupe reviennent rarement. Même les jeunes, âgés de quelques semaines à peine, comprennent le silence soudain des oiseaux, le léger tremblement sous terre et l'odeur du danger. Maintenant, sous le tronc abattu, la truie remue des touffes de feuilles mouillées pour découvrir des scarabées et des racines. Les porcelets crient doucement pendant qu'ils mangent. Pendant un moment, tout est calme. Mais le dragon adulte les a trouvés. Il s'arrête, les narines dilatées, l'odeur musquée lui monte à la gorge. Sa langue entre et sort, scrutant l'air. La truie grogne de nouveau, mal à l'aise, tournant légèrement la tête. Le dragon s'accroupit, centimètre par centimètre, pressant son ventre contre le sol. Un seul changement de vent la trahit. Une feuille flotte, une brindille se brise. La truie se fige et bouge ses oreilles. Puis, un murmure de mouvement, et la forêt éclate dans le chaos. Le dragon bondit en avant, ses griffes déchirant la boue, ses mâchoires ouvertes et luisantes. Les porcelets se dispersent en poussant des cris aigus. La truie charge latéralement, mais le dragon est plus rapide. Ses mâchoires se referment sur sa patte arrière, l'emportant dans un jet de boue et d'eau. L'air est rempli de grognements et d'éclaboussures. S'ensuit un violent enchevêtrement de sons et de mouvements. Alors, silence. Quand tout est terminé, il ne reste que le torrent constant de pluie. À midi, le dragon se nourrit sous un ciel bas et gris, tandis que la pluie siffle doucement sur son dos. Autour d'elle, la forêt retrouve son rythme. Alors que le soleil décline, la brume l'enveloppe, ses écailles scintillent et ses muscles se tendent. Elle se retire dans les sous-bois ombragés. Une autre journée de chasse, d'observation et d'affirmation de domination se termine, et bientôt ça va recommencer, sur une île voisine.
Arinka, le matin se teinte de vert et d'or. La forêt vibre au rythme de la vie après la pluie. Les cigales bourdonnent sur les branches humides, des gouttes tombent des larges feuilles. Et quelque part dans la canopée, un kalao émet son cri rauque. Sous ce cœur, le jeune dragon mâle de Komodo se déplace sans être vu. Ses écailles scintillent faiblement dans la lumière scintillante qui filtre à travers les feuilles. Chaque pas est lent, réfléchi, ses griffes s'enfonçant délicatement dans le paillis de bois pourri et de terre humide. Il s'arrête, claque sa langue, goûtant l'air. Musc, plume, chaleur. Plus loin, un petit troupeau de coqs de jungle, Gallus varius, fouille les fruits tombés. Leurs plumes reflètent la lumière. Des verts, des bleus et des rouges éclatants scintillent dans un mouvement rythmique tandis qu'elles grattent les sous-bois. Le coq de jungle mâle est magnifique avec son plumage irisé. Il est plus grand que les autres. Attention aux dangers. Ses fanons se balancent tandis qu'il appelle doucement les poules. Une note basse et rythmée. Le jeune dragon regarde, les narines dilatées. Abaissez votre poitrine jusqu'au sol. Calme. Patience. Le rythme de la forêt ralentit avec lui. Une poule s'approche, picorant la terre humide à la recherche de scarabées. Les muscles du dragon se tendent, chaque écaille bougeant légèrement sur ses puissants tendons. Un simple mouvement de queue fait bouger une fougère, et la tête du coq se redresse brusquement. Le silence emplit la clairière. Les regards se croisent. Le prédateur a été aperçu. Puis le chaos éclate. Les oiseaux de la jungle s'envolent, battant des ailes dans l'air humide avec un bruit furieux. Le dragon bondit, arrachant feuilles et terre de ses griffes. Ses mâchoires s'agrippent au vide, juste sous les plumes brillantes de la queue du coq en fuite. La forêt se remplit de l'écho des battements d'ailes et des cris d'alarme qui s'estompent au loin. Il s'arrête, battant des flancs et claquant rapidement de la langue. Quelques plumes brillantes glissent sur son museau avant de tomber dans la boue. La chasse est terminée. Il pleut à nouveau, une fine bruine qui filtre à travers les feuilles. Il s'installe sous un figuier, ses écailles se noircissant d'humidité. Les cris des coqs de jungle reprennent quelque part plus loin. Il écoute. La faim le ronge. Mais vous devez attendre. Demain, quand la pluie diminuera et que la forêt se réchauffera à nouveau, il chassera à nouveau. Et cette fois, peut-être, les ailes ne se lèveront pas à temps. Pendant ce temps, dans les basses terres inondées de flore, la jeune femelle glisse à travers les mares et les roseaux, remuant la queue pour garder l'équilibre. Un cochon solitaire erre, reniflant prudemment. Il s'accroupit, les muscles tendus, rythmant chaque pas. Le cochon se rapproche de plus en plus. Elle se précipite, fendant l'eau et la boue avec ses griffes. Mais il s'en mêle dans les roseaux. Le brouillard tourbillonne et étouffe le son. Elle se fige. À proximité, un troupeau de buffles d'eau, Bubalus. Les araignées, Bubali, se déplacent lentement à travers les plaines inondées, leur peau sombre luisant sous un ciel gris et violet. L'air grouille d'insectes, imprégné du parfum de l'herbe mouillée et de la terre retournée. De lourdes têtes pendent bas, tandis qu'ils paissent. Leurs sabots s'enfoncent dans la boue à chaque pas, libérant de petites bouffées de gaz provenant de la végétation en décomposition. De la vapeur s'élève faiblement de leur large dos. Autour d'eux, aigrettes et ménates planent dans les airs, volant à proximité pour attraper des insectes. Pour les dragons de Komodo, ce pack est un écosystème d'opportunités à évolution lente. Les dragons ne les précipitent pas. Ils restent plutôt à l'ombre, en bordure, face au vent. Ils connaissent bien le rythme des buffles, quand ils mangent, quand ils se reposent, quand l'un d'eux prend du retard. Les vieux mâles, marqués par des années de rut et de survie, s'effondrent parfois sous la pression de la soif ou de la maladie. Les plus jeunes marchent nerveusement autour des cadavres qui leur rappellent les pertes passées. Des corps à moitié enfouis dans la boue, côtes nettoyées par des charognards. Leurs crânes brillent pâlement sous les roseaux. Les dragons se souviennent de ces endroits. Ils reviennent souvent. Aujourd'hui, le troupeau est agité. Les pluies ont rendu les plaines dangereuses. De profondes flaques d'eau cachent des trous invisibles et le sol plus meuble cède sous les sabots lourds. Les veaux trébuchent, poussés par leur mère, qui les pousse de leurs larges museaux boueux. Quand on s'éloigne trop, un buffle appelle. Le long du bord, le dragon avance.
Il observe attentivement les mouvements de la meute sans jamais attaquer directement. Il s'est déjà nourri de leurs victimes. Il sait que le temps, la maladie et l'épuisement font la moitié du travail. Il lui suffit d'attendre. Un petit martin pêcheur atterrit sur une bûche coulée à proximité. Les plumes turquoises et oranges scintillent sur l'eau grise. Elle aussi observe le troupeau, inclinant brusquement la tête à chaque mouvement. Le dragon lui jette un bref coup d'œil, puis se tourne de nouveau vers le buffle. Le troupeau passe. Un mâle s'arrête pour se vautrer. Se retournant sur le côté, grognant de satisfaction, ce même morceau de boue a un jour avalé un exemplaire de son espèce. Le dragon avance lentement, suivant les ondulations qu'il laisse derrière eux. Il n'attaquera pas aujourd'hui. Pas tant que la meute sera forte, mais il poursuivra son chemin jusqu'à ce qu'il se fatigue, jusqu'à ce que le plus faible d'entre eux ralentisse, jusqu'à ce que la vie se transforme en mort. Sur les crêtes escarpées de Jilimotang, le mâle adulte est complètement guéri de sa bataille passée. Ses cicatrices se sont estompées et ne forment plus que de pâles stries le long de ses épaules. L'air est chargé d'humidité due à la pluie. Le sol est meuble sous une croûte de boue craquelée. Un son s'élève, bas, étranglé et rythmé. Ce n'est ni le cri strident d'un sanglier, ni le halètement saccadé d'un cerf. C'est différent, un bêlement strident de panique. Le dragon s'arrête et claque sa langue. L'odeur lui parvient par couches. Sel, herbes mouillées et sueur de mammifères. En contrebas, près des mangroves, une chèvre sauvage est coincée jusqu'aux genoux dans une boue d'argile et d'eau saumâtre. Un petit groupe de chèvres sauvages, Capra hircus, se déplaçait lentement le long de la crête, maigres, couleur de poussière, avec leurs côtes à peine visibles sous leurs poils grossiers. Ils n'étaient pas censés être sur cette île, et pourtant ils l'avaient fait leur. Des siècles d'isolement les avaient transformés en survivants, capables de fouiller les sous-bois secs et épineux à la recherche de racines et de pousses fragiles, buvant le fin filet d'eau de pluie qui s'accumulait dans des bassins de pierre. Une chèvre, une jeune femelle affamée, s'était éloignée du troupeau. Les autres sont restés sur la pente rocheuse, mais elle avait senti l'eau, et la faim l'avait abattue. Elle traversa des forêts de pandanus, passant devant des bois flottés décolorés et des lianes enchevêtrées. L'air s'épaississait d'humidité. Les moustiques bourdonnaient. Sous leurs sabots, le sol s'adoucit. Une flaque d'eau se transforma en mare, et la mare s'élargissait en un bassin de boue peu profond. La surface luisait, d'une fermeté trompeuse, parsemée de motifs de sel incrustés. Il avait baissé la tête pour boire. Le premier pas avait été sûr, le second, moins. Dans le troisième, sa coque avait coulé profondément. Elle avait sursauté, mais la succion avait tenu. Les oiseaux avaient été effrayés par son cri. La boue s'était épaissie autour de ses pattes, tirant à chaque mouvement. Elle bêla de nouveau. Le groupe l'avait remarqué, mais n'était pas revenu. Les heures passèrent. Le soleil était haut. L'air était devenu lourd de l'odeur de la végétation en fermentation. Les efforts de la chèvre avaient diminué. Chaque respiration devenait plus superficielle. Chaque son devient plus faible. C'est à ce moment-là que le vent a changé. Et maintenant, le dragon l'a trouvé. La fourrure blanche de la chèvre est maintenant teintée de brun, ses cornes s'inclinant maladroitement tandis qu'elle lutte contre l'attraction de la boue. Chaque effort ne fait qu'aggraver son emprisonnement. Autour d'elle, des bulles jaillissent de sources cachées, la même source qui pousse les animaux à boire et parfois à mourir. Le dragon descend. 2 jeunes dragons sont déjà là, accroupis non loin de là, les yeux fixés sur leur proie hésitante et en difficulté. Elle s'approche. Le bêlement de la chèvre devient strident, puis étouffé. Elle sursaute violemment, projetant de la boue sur le museau du dragon. Il n'est pas perturbé, alors attaquez! Leurs mâchoires se referment sur le cou de la chèvre. Les jeunes dragons s'élancent, enhardis, mais un sifflement les fait reculer. Le mâle adulte se nourrit le premier, déchirant le flanc. Tandis qu'il se nourrit, les autres se rapprochent. Lorsqu'il s'éloigne, repu et lourd, ils se jettent sur lui. La boue s'agite avec mouvement. Les os craquent doucement sous les pieds. S'enfoncer n'est pas un problème. Leur poids est réparti bas et large. Contrairement aux chèvres et aux cerfs, qui se tiennent debout sur de petits sabots concentrant la pression sur des points minuscules, les komodos se déplacent sur 4 membres larges et étendus, dotés de griffes qui répartissent uniformément leur poids. Cela les rend moins susceptibles de briser la tension superficielle de la boue molle.
Leur ventre effleure souvent le sol, répartissant ainsi leur masse. Ainsi, même sur un sol instable, ils peuvent ramper sans se faire attraper. Les komodos sont également très sensibles au terrain. Ce sont des reptiles nés sur des îles volcaniques. Ici, les plaines sèches cèdent brusquement la place aux mangroves et aux marais. Ils peuvent sentir et ressentir les changements de consistance du sol grâce à leurs membres et à leur ventre. Ils s'arrêtent, font claquer leur langue et poussent une patte avant vers l'avant, évaluant la résistance avant d'appliquer tout leur poids. Cela les maintient à l'écart de la boue profonde. Ils ont également un mode de vie partiellement amphibie. Les komodos sont de bons nageurs et sont à l'aise dans l'eau, traversant souvent de courts chenaux entre les îles. Ainsi, si la boue ou les mares saumâtres les entraînent vers le fond, ils utilisent leurs membres et leur queue pour se propulser et glisser, au lieu de lutter contre la succion verticale. Alors que sa proie peut patauger et couler, le dragon glisse là où d'autres échouent. Au crépuscule, la pluie s'intensifie. Le dragon aîné gît étendu sous un surplomb, le ventre gonflé et les narines dilatées tandis qu'il respire lentement et profondément. L'odeur de sa proie flotte dans l'air humide. En contrebas, les plus jeunes dévorent encore des restes, leur gorge pâle luisant dans la lumière déclinante. L'île redevient silencieuse. Sur les crêtes ocres de Padar, la chaleur ondule sur la pierre craquelée comme un souffle. Le vieux dragon mâle se déplace lentement, les articulations raides, sa queue traçant de profonds sillons dans la poussière. Des cicatrices sillonnent ses flancs telles des cartes décolorées d'anciennes batailles. Il a vu de nombreuses saisons ici. La faim le ronge depuis des jours. L'air sent vaguement la décomposition. Quelque chose est tout près. Il le suit sur la pente, là où le lit du ruisseau asséché se transforme en argile. Des mouches, grasses et persistantes, troublent l'air, planant au-dessus des restes de la carcasse d'une chèvre sauvage. Sa peau est devenue grise avec l'âge, des côtes qui brillent à travers la peau déchirée. La chèvre, ou ce qu'il en reste, est probablement infestée de bactéries et ses tissus se décomposent en toxines. Mais les dragons de Komodo sont spécialement conçus pour résister à une telle décomposition. Leur acide gastrique est étonnamment puissant, bien plus corrosif que celui de la plupart des mammifères ou des oiseaux. Cela leur permet de digérer les os, la peau et la viande pourrie sans danger. Ce qui empoisonnerait un autre prédateur devient simplement du carburant pour lui. Leur système immunitaire est encore plus remarquable. Les dragons de Komodo vivent dans un monde de décomposition et de charogne. Par conséquent, leur plasma contient naturellement un ensemble de puissants peptides antimicrobiens qui neutralisent les bactéries. Ainsi, lorsque le vieux bouc trouve une chèvre à moitié pourrie sous une couverture de mouches, cela ne représente aucun danger pour lui. Il s'arrête et claque sa langue. Sous la puanteur de la mort se cache une autre odeur qui le fait s'arrêter. Équilibré, musc. Chaleur. Un python réticulé, Malayopython reticulatus, long de près de 4 mètres et recroquevillé sous un fourré de pandanus. Sa peau à motif reflète si parfaitement la lumière et l'ombre que seule sa respiration lente le trahit. Il a tué la chèvre il y a 2 nuits, écrasé la vie en silence sous le clair de lune. Mais il ne pouvait pas s'en nourrir à ce moment-là. Mais elle a été obligée de l'abandonner. Durant ce processus d'alimentation, le serpent est extrêmement vulnérable. Il est lent, engourdi et concentré uniquement sur la déglutition. Sur l'île de Padar, même un petit dragon peut causer de graves blessures si le python est pris en flagrant délit de repas. Après s'être retiré, le python peut revenir quelques heures, voire un jour ou 2 plus tard. Comme dans ce cas, maintenant qu'il sent que la menace est passée. Naturellement, la carcasse a été partiellement consommée et dévorée par des insectes, des crabes ou de petits prédateurs. Maintenant, alors que le serpent de Komodo avance, il refuse de bouger. Le dragon se rapproche. Ses narines se dilatent. Le python lève la tête en claquant de la langue. Le dragon s'arrête, baisse la tête et siffle. Pendant un long moment, il reste immobile. Puis le python attaque. Un mélange de muscles et d'écailles bondit en avant, ouvrant violemment ses mâchoires. Le Komodo se tord, le cou effleurant son épaule, et du même mouvement, il bondit, serrant ses mâchoires contre le flanc du python. Le serpent s'enroule instantanément autour de son abdomen. La force est suffisante pour écraser tous les os du corps humain. Mais un dragon est beaucoup plus résistant. Les 2 corps se tordent, roulant dans la boue. La poussière se transforme en vase. Les plumes des oiseaux effrayés s'éparpillent vers le ciel,
La force du python est immense, mais le poids du dragon l'ancre. Griffes déchirantes, mâchoires grinçantes. Il se libère, entraînant le serpent sur le côté. Puis il le fracasse contre un rocher. Le python se détend, juste un peu. Il suffit que le dragon morde à nouveau, larme de chair. Le sifflement du python se transforme en un sifflement dur. Le serpent se déroule et s'éloigne furtivement. Il glisse dans le bassin voisin y enfonçant son long corps. L'eau devient rouge, puis s'éclaircit et il disparaît sous un enchevêtrement de roseaux. Le dragon regarde, bougeant ses flancs et claquant sa langue. Il se tourne vers le cadavre et le démantèle avec une patience mécanique. Sa salive brille au soleil, chargée de bactéries qui en feront bientôt sa seule cause de mort. Au coucher du soleil, le monde se calme. Les cigales bourdonnent, l'air se rafraîchit et le faible murmure de l'eau marque la lente retraite du python. Il dérive sous les mangroves, le corps blessé, en quête de calme. Pendant des jours, il restera là, caché dans les eaux saumâtres. Les épaisses écailles recouvrant sa colonne vertébrale et ses flancs restent fermes. La marée frappe doucement son corps, emportant avec elle la chaleur, le gonflement et le recul. Les petites abrasions cutanées commencent à cicatriser. De nouveaux tissus se développent sous les squames durcis. Les bactéries et les infections mineures sont combattues grâce à un métabolisme lent, des températures nocturnes plus fraîches et les propriétés antibactériennes naturelles de votre peau. La lumière du soleil réchauffe les eaux peu profondes pendant la journée. Favoriser la circulation, stimuler la réparation. Le python se recroqueville davantage à chaque heure qui passe, conservant son énergie et masquant sa présence. Il ne se nourrit ni ne bouge. Le 4e jour, les petites déchirures de sa chair commencent à se refermer. Le gonflement diminue. À l'endroit où les écailles ont été coupées, une couche rugueuse se forme sur la peau en voie de guérison. Duration. Marqué. Cela restera comme une marque permanente de survie. Il lève prudemment la tête, claque la langue, scrute l'air à la recherche de prédateurs et de proies. Son corps, bien qu'en convalescence, est prêt à se déplacer à nouveau, prêt à chasser, prêt à conquérir un territoire. Ici, il n'y a pas de vainqueur. Seuls ceux qui survivent un jour de plus, et ainsi, une autre nuit tombe. Le brouillard s'épaissit. Les ombres s'allongent. Le vieux dragon mâle de Komodo repose partiellement caché, avec sa queue enroulée et ses yeux alertes. La saison avance. Les pluies ont cessé. Le brouillard ne se déplace plus entre les feuilles denses. La terre s'assèche, formant une mosaïque craquelée d'argile rouge et de poussière. Les points d'eau se réduisent à des flaques éparses. Les flux sont réduits à de petits fils. La chaleur brille sur les crêtes et les plaines. Les insectes bourdonnent avec urgence. Les oiseaux chantent avec des notes plus aiguës. La proie se déplace avec prudence. À Komodo et sur les îles voisines, les dragons perçoivent le changement dans l'air. Leurs muscles se contractent, leurs griffes grattent, leur langue claque. La faim les ronge avec plus d'insistance. Un autre rythme s'installe sous la canopée sèche, l'odeur de partenaires potentiels. Demain, les îles assisteront au premier aperçu de la cour, les premiers rugissements de la compétition. Les premières chasses étaient motivées par le besoin primordial de transmettre des gènes à la génération suivante. La saison sèche a commencé. Et avec ça, le jeu change. Le soleil tape fort sur les basses terres arides de Komodo. Une femelle adulte se déplace lentement à travers le feuillage clairsemé, la queue frétillante et les muscles tendus. Un cerf solitaire se faufile vers une mare asséchée. Il bondit, ratissant la terre de ses griffes et claquant des dents. Le cerf s'échappe dans des sous-bois plus épais. Sans se laisser décourager, elle continue. Il découvre bientôt un barrage plus petit et abandonné à proximité. Les oiseaux se dispersent, les varans se retirent et un petit python se glisse dans les roseaux. Morsure après morsure, il cherche sa nourriture avec précaution et efficacité. Il se déplace sur des sentiers familiers, laissant des traces olfactives sur les rochers et les branches basses. Il agite la queue et s'échappe dans un sifflement sourd. Les partenaires et rivaux potentiels sentent votre présence sans confrontation. Quelque part au loin, un homme bouge. Il a senti son odeur. Elle le sent avant de le voir. La vibration de ses griffes sur le sol, le léger souffle du vent. Un sifflement sourd s'échappe de sa gorge, signal à la fois d'avertissement et d'invitation. Le mâle hésite, jaugeant la distance, le corps tendu,
la queue enroulée comme un ressort. Dans ces moments-là, domination et désir s'entremêlent. Il s'approche lentement, la poitrine basse, les muscles tendus sous son armure écailleuse. Leurs regards se croisent. La femelle se cambre légèrement, affichant sa taille et sa force, mais elle ne fuit pas. Au lieu de cela, elle frappe du pied, laissant une trace et un bruit. Le mâle répond par un sifflement bas. Ses premiers contacts sont prudents. Un petit coup de museau, un bref coup à la poitrine. Les griffes grattent la terre pendant qu'elle tourne, testant le poids, le rythme et l'intention. Le mâle se presse doucement contre elle, essayant de la retenir pour l'accouplement. Elle résiste, mais sans violence. La parade nuptiale continue. Lorsque le mâle s'aligne enfin contre son flanc, poitrine contre poitrine, les griffes fermement plantées au sol, il la tient délicatement, effleurant ses écailles de ses mâchoires sans la blesser. Elle bouge subtilement, s'adaptant mais gardant le contrôle. Le timing est primordial. Un faux mouvement pourrait conduire à une confrontation totale. Les langues bougent, les queues se balancent, les muscles se contractent. Lorsque l'alignement est enfin correct, le mâle appuie et la copulation commence. Elle est rapide et précise. Une fois terminée, le mâle la relâche et recule pour réévaluer la situation. La femelle se balance, tapotant légèrement le sol de ses pattes, laissant des traces de parfum frais qui persisteront. Cela indique sa disponibilité envers les autres hommes. Même après l'acte, leur interaction est loin d'être terminée. Le mâle reste, tournant prudemment autour d'elle, testant sa tolérance. Elle siffle. Lorsqu'il se retire enfin, l'air vibre de la tension de ce qui vient de se passer. Les autres dragons aux alentours le ressentent. Sous la chaleur du soleil, le sol de la forêt retrouve son rythme. À la tombée de la nuit, il se dirige vers un point d'eau qui rétrécit. Des heures plus tard, le crépuscule s'installe sur la terre craquelée et les flaques d'eau qui rétrécissent. La brume ondule doucement sur les rochers. Il se retire à l'ombre, la queue repliée et les sens en alerte. Une autre journée s'achève. Bientôt, la vie poussera sous ses écailles. Un nouveau jour se lève. Il s'arrête au bord d'une clairière peu profonde. Le sol est meuble et retient encore l'humidité des pluies déclinantes. Ses narines se dilatent. Il hume l'air à la recherche de menaces. D'autres dragons, des prédateurs opportunistes, voire des humains. C'est un moment de vulnérabilité. Si elle est dérangée, ses œufs peuvent être perdus avant l'émergence des petits. Avec précaution, elle commence à gratter avec ses pinces, creusant une légère dépression dans la terre. De petits crabes s'écartent, des oiseaux s'envolent et des insectes se dispersent. Elle se fige à chaque bruit, à chaque ombre qui bouge, avant de poursuivre. Elle travaille pendant des heures, façonner le nid, le cachant sous une voûte de buissons et de racines tordues. Finalement, elle s'accroupit et pond ses œufs un par un, le corps tremblant d'effort. Une couvée de veinteuses émerge, pâle et coriace, luisant sous la douce lumière du soleil qui filtre à travers les branches sèches. Une fois terminée, elle les recouvre soigneusement. Gratter la terre meuble, disperser des feuilles partout dans le nid, sa queue bouge une fois, deux fois, obscurcissant les contours subtils du creux. Pendant ce temps, les plaines scintillent sous le soleil intense de Rinka. Les points d'eau se rétrécissent, forçant cerfs, cochons et sangliers à se regrouper. Un jeune mâle se tapit parmi les fougères, la queue repliée et les muscles tendus. Un petit cerf s'éloigne du troupeau. Il avance furtivement, les muscles se recroquevillent. Balayage de queue, puis il se lance. Le cerf chancelle et s'effondre. Il se nourrit rapidement, se méfiant des varans, des couleuvres et des crocodiles occasionnels qui rôdent dans les environs. Le soleil se lève. Un mâle rival émerge près d'un point d'eau, plus grand et plus âgé. Il remue la queue. Ses griffes grattent légèrement. Le jeune homme reste figé, pesant ses options. Des postures arrogantes et des sifflements bas signalent la vigilance. À l'approche du mâle le plus âgé, il recule stratégiquement. À la tombée de la nuit, les ombres s'allongent. Le jeune mâle se repose, partiellement caché, le regard alerte et la queue repliée. Chaque chasse, chaque retraite, chaque observation renforce son habileté. Le crépuscule s'installe. La brume s'enroule doucement. Il se retire dans le sous-bois ombragé, ses sens en éveil. Une autre journée de traque prudente, de retraite stratégique et de reconnaissance calculée prend fin. Pendant ce temps,
Les basses terres de Flores sont sèches et les points d'eau se réduisent à des mares boueuses. La jeune femelle est accroupie près d'un étang, remuant la queue et tendant ses muscles. Un dragon plus grand rôde dans la même clairière. Elle attend, cachée dans les roseaux, observant. Lorsque le plus gros prédateur attaque, elle se retire. La nuit recouvre les basses terres sèches de Flores d'ombres sombres. Les dernières chaleurs du jour persistent au sol, s'élevant en vagues légères, chargées d'odeurs d'eau, de décomposition et de vie. Sous une bûche tombée, le rat géant de Flores, Papagomis armand-villei, court prudemment. Son épaisse fourrure sombre se fond dans le sol de la forêt. Les moustaches tremblantes, il s'arrête pour grignoter un fruit pourri, ses oreilles frémissant à chaque bruit. La forêt regorge de danger, et ce rongeur le sait. Ses yeux ronds et perçants guettent le mouvement. Ses griffes grattent délicatement la terre et les feuilles, les gardant légères, prêtes à s'enfuir. Au bord d'un étang bordé de roseaux, la jeune femelle dragon de Komodo se déplace silencieusement. Sa langue bouge de façon rythmée, goûtant l'air de la nuit. Elle est alerte et affamée. Le rat sent quelque chose bouger dans les sous-bois. Un léger tremblement, presque imperceptible sous ses pattes, l'avertit d'un danger imminent. Il se fige, les muscles tendus, tous ses instincts à fleur de peau. La lumière de la lune capte un léger mouvement, une ombre qui se rapproche de plus en plus. Son cœur bat fort. La survie est une question de secondes. Le dragon fait un pas en avant, puis un autre. Sa poitrine touche presque le sol, son corps replié sur lui-même. Le rat attend, prêt à profiter de la moindre ouverture. Il se précipite vers un abri sous un enchevêtrement de lianes, s'arrêtant en cours de route pour humer l'air. Le prédateur imite chacun de ses mouvements. Une feuille se brise sous les griffes du dragon. Le rat se fige. Ses oreilles battent, sa queue se raidit et ses moustaches frémissent. Puis il se jette latéralement dans un creux creusé dans les racines d'un arbre centenaire. Le dragon réagit instantanément, ses muscles se gonflant, ses griffes ratissant le sol et sa queue claquant pour maintenir son équilibre. La course au rat est désespérée mais précise. Esquiver un pas, glissant à quelques centimètres d'une mâchoire qui claque, la boue éclabousse. Les feuilles volent. Le dragon se précipite de nouveau, mais le rat plonge dans le creux, se pressant contre la terre froide, le cœur battant, respirant à peine. Le silence s'installe. Le dragon s'arrête, goûte l'air, remarquant le mouvement du rat sur le pont. Elle attend. Le rat, la poitrine qui se soulève et s'abaisse lentement, tremble, mais reste caché. Après de longues minutes, il s'aventure prudemment dehors, moustache frémissante, scrutant le sol de la forêt, chaque muscle prêt à une fuite soudaine. Il s'enfonce plus profondément dans le fourré, vif, prudent et plus sage. Le jeune dragon, sentant que l'opportunité est passée, reprend sa patrouille. Demain sera un autre jour. À l'aube, le soleil brille sur les crêtes clairsemées de Djilimotan, projetant des ombres nettes sur les rochers escarpés. Le mâle adulte se déplace avec prudence, queue repliée et corps accroupis, économisant son énergie. De nombreuses chasses ont échoué, mais il a découvert autre chose. En contrebas, niché au cœur de la végétation clairsemée et du sol craquelé d'une crête ensoleillée, se trouve un nid. Soigneusement creusé dans une dépression peu profonde, recouvert de feuilles mortes et de débris d'arbres tombés. Il contient une couvée d'œufs pondus par une femelle dragon de Komodo. Elle les a farouchement protégés au cours des dernières semaines. Le nid est légèrement caché d'en haut, protégé par des buissons épineux et une pente douce. Le vol d'œufs chez les dragons de Komodo est rare, mais il existe. Des mâles rivaux peuvent tenter l'expérience, attirés par la faim, la compétition ou la quête impitoyable de la survie. Des nutriments et un potentiel vital les attendent dans une couvée d'œufs à la coquille molle et coriace. Pour le mâle, chaque œuf est un trésor compact de protéines et de graisse. Il s'approche, s'arrêtant parmi les rochers, chaque griffe trouvant prise sur la surface inégale. Depuis le nid, de légères traces au sol trahissent une activité récente. La femelle a été vigilante, marquant le périmètre avec des sécrétions glandulaires et des arcs caudaux. Cependant, il ne peut pas être partout à la fois. Le mâle adulte baisse la tête en claquant de la langue. Il goûte l'air, percevant des perturbations. Le timing est primordial. L'occasion se présente, le soleil se lève, les ombres s'allongent,
et la femelle se retire brièvement sur une crête lointaine. Il profite de l'occasion. Les muscles se tendent sous ses épaisses écailles texturées à l'approche de la couvée. Les œufs sont exposés, leur surface chaude et leurs coquilles coriaces marbrées de fines particules de terre. Il mord avec précaution, perçant la coquille et portant le jaune tendre à sa bouche. Les œufs sont fragiles et beaucoup ne survivent jamais. Certains sont perdus à cause des inondations, d'autres pour se réchauffer, des charognards ou des dragons rivaux. Sur ces îles, une grande partie des couvées n'éclosent jamais. La vigilance de la femelle réduit les pertes, mais ne peut les éliminer. Pour le mâle, le risque de voir la femelle revenir au milieu du festin est réel. Si elle revient, une confrontation violente est inévitable. Mange plusieurs œufs. Se déplacer lentement pour éviter de déclencher des signaux olfactifs qui pourraient l'alerter. Après avoir terminé, elle se retire prudemment parmi les rochers et les ombres, laissant les œufs restants intacts. Certains survivront, d'autres non. D'en haut, la femelle revient. Elle s'arrête, hume l'air, détectant une faible trace d'intrusion. Elle incline la tête, scrutant la crête, mais l'homme a disparu. La couvée demeure, bien que partiellement réduite. Elle grogne, fouette la queue, marquant à nouveau le périmètre, protégeant ce qu'elle peut. La crête redevient silencieuse. Le soleil brûle les rochers. Le mâle se repose, la digestion lente, les muscles détendus mais alertes. Un autre jour, une autre chasse, un autre test de patience et d'habileté. La femelle dragon est partiellement allongée sur le nid, recroquevillée et basse. Toute distraction pourrait être désastreuse. Les jours suivants, elle ne s'éloigne jamais beaucoup. Elle déplace légèrement le nid, réorganise les branches et les feuilles, et traîne parfois des branches tombées autour pour dissimuler ses traces. De plus petits prédateurs se cachent sur les bords. Elle réagit rapidement, en les frappant ou en leur sifflant dessus pour les effrayer. Le mâle peut tenter une autre approche, mais il doit peser le pour et le contre. La confrontation avec une femelle gardienne est dangereuse. Dans les mois à venir, les embryons qui survivront à la chaleur sèche, à la prédation et à la décomposition microbienne émergeront sous forme de jeunes fragiles. Pourtant, beaucoup d'entre eux seront victimes de la prédation. Mais certains persisteront. Pour l'instant, à la tombée de la nuit, la femelle se détend un peu, allongée à l'ombre près du nid. La lumière du soleil filtre à travers le feuillage clairsemé. Elle reste alerte, mais pour l'instant, sa crête est calme. Elle expire lentement. Sa survie n'est jamais garantie, mais elle maintient sa domination. Des heures plus tard, c'est un autre jour. Le soleil se lève sur les collines escarpées de Padar, projetant de longues ombres sur les plaines clairsemées. Les points d'eau sont réduits à des flaques de boue. Le vieux mâle attend dans un bosquet ombragé, le corps accroupi et la queue repliée. Quelque chose bouge. C'est un autre dragon, plus jeune, robuste, reniflé le long d'une crête voisine. L'intrus est audacieux, tester les limites. Des muscles tendus sous des écailles brillantes. Le vieux mâle s'élève lentement, un sifflement sourd venant du fond de sa gorge. Sa queue se courbe dans la poussière et les feuilles sèches, ses griffes ratissant la terre en signe d'avertissement, une démonstration délibérée de force. Le jeune dragon s'arrête, les narines dilatées, interprétant le message. Un éclair de dents, une posture rigide, la tête du vieil homme est baissée mais ferme. Le jeune homme hésite, pesant le risque. Un pas en avant, un autre. Le vieux mâle siffle de nouveau, plus fort, et sa queue heurte un rocher avec un craquement retentissant. L'intrus chancelle. Le vieux mâle avance lentement, le corps accroupi, ses griffes creusant de légers sillons dans la terre. Le jeune dragon s'arrête, bouge, renifle et recule. En quelques instants, le courageux rival disparaît dans l'ombre de la crête. De près, une femelle émerge. Elle tourne autour d'un point d'eau, narines dilatées et queue battante. Le mâle, plus âgé, s'approche d'elle d'un pas lent et posé, les muscles tendus sous ses écailles coriaces. Il baisse la tête et lance sa langue dans l'air, signe d'une intention sans agressivité. Elle s'arrête, remue la queue et cligne des yeux. Moment, positionné, le rythme subtil de la cour. Il s'approche, frottant son corps contre un rocher pour marquer son territoire. Elle s'approche, le renifle, évaluant sa force et son sang-froid. Un sifflement sourd et guttural lui échappe, plus une vibration qu'une menace.
Elle répond par de subtils hochements de tête et de légers claquements de langue. Lentement, délibérément, ils s'entrelacent brièvement dans l'étreinte de l'accouplement. La rencontre est rapide et précise. L'acte lui-même se consomme en quelques instants. Ensuite, le mâle recule de quelques mètres. Elle reste là, remuant la queue sur la terre chaude, absorbant odeur, énergie et présence. Non loin de là, de plus petits dragons observent depuis leur cachette, apprenant les rythmes de la domination, de la patience et de l'accouplement. Plus tard, la femelle se déplace pour chercher un site de nidification approprié. Le vieil homme reprend sa journée. Il découvre une carcasse à moitié dévorée. Les varans se précipitent, les oiseaux volettent. Il chasse les charognards. Morsure après morsure, il se nourrit efficacement, conservant son énergie. Un contrôle subtil assure sa survie sans effort inutile. Les ombres s'allongent à mesure que le soir tombe. Il se déplace sur des chemins familiers, remuant la queue et les sens en éveil. La nuit tombe sur les plaines accidentées, la brume ondulant doucement. Il repose à moitié caché, le corps recroquevillé et les yeux ouverts. Chaque caresse prudente, chaque observation des jeunes dragons, chaque nourriture récoltée renforce ses connaissances. L'âge a ralenti ses mouvements, mais a aiguisé son instinct. Maintenant, les jours sont plus longs et le soleil est plus haut. Les plaines deviennent cassantes. La poussière s'élève en nuages fins et ondulants. Les puits d'eau sont réduits à des bassins peu profonds et boueux. La terre se fissure sur ses bords. La végétation s'enroule sous la chaleur incessante. Les feuilles deviennent croustillantes, brunes et dorées. Les insectes bourdonnent de plus en plus fort. Pour les dragons de Komodo, le monde se résume à la survie. Les proies sont rares. L'eau est aujourd'hui une ressource précieuse et éphémère. C'est durant cette fin de saison sèche, au plus fort de celle-ci, que les enjeux augmentent. La nourriture est plus difficile à trouver. Les points d'eau sont bondés. Les rivaux se rapprochent toujours plus des limites du domaine de chaque dragon. Le moindre faux pas peut entraîner la famine. L'accouplement est terminé depuis longtemps. Des œufs ont été pondus et enterrés. Le soleil brille sur les plaines craquelées de Komodo, projetant des ombres crues sur la terre desséchée. Au milieu de ce terrain impitoyable, la dragonne est accroupie. Sa queue s'enroule en boucles précises autour des pierres déchiquetées. Les muscles se contractent subtilement à la moindre vibration de la terre. En dessous, le nid repose. Un monticule peu profond de terre, de sable et de litière de feuilles, soigneusement façonné et compacté pour dissimuler la couvée. Chaque fragment de feuille, chaque caillou a été placé avec un soin instinctif. Les œufs sont presque invisibles sous la couche protectrice. De petites fissures commencent à apparaître le long des surfaces pâles et coriaces. Les premiers mouvements de la vie palpitent à l'intérieur. De légers tremblements résonnent au sol sous chaque patte du petit, de minuscules vibrations que la mère perçoit à travers les coussinets sensibles de son ventre. Ses narines se dilatent en rythme, scrutant l'air à la recherche du moindre signe de danger. Les varans bordent les bords du nid, mais rien n'échappe à son attention. Au-dessus, des oiseaux voltigent en criant d'une voix aiguë et insistante. Les milans, en vol, détectent le moindre mouvement parmi les rochers, leurs yeux alertes. La femelle se déplace imperceptiblement, laissant traîner un fin filet de poussière avec sa queue. Même la plus petite ondulation dans le sol est enregistrée comme un signal. Elle suit chacun de ses mouvements d'un regard patient et mesuré, toujours consciente de l'équilibre fragile qui entoure son nid. Des dragons rivaux s'approchent parfois, attirés par l'odeur ou la curiosité. Un mâle plus jeune, mais plus musclé, s'approche de la limite de son territoire. La femelle se lève lentement, la poitrine basse et la gorge gonflée, sifflant un bruit profond et bas. Sa queue fouette, dessinant des arcs dans le sol. Ses griffes ratissent la terre, creusant des sillons peu profonds. Le mâle hésite, les narines dilatées, évaluant le risque. Un moment de tension s'écoule. Puis, reconnaissant la fermeté de la mère, il recule. La vie s'agite à l'intérieur du nid. Les œufs bougent et se fissurent, révélant de minuscules museaux et des écailles pâles et ridées. Les nouveau-nés se poussent les uns contre les autres, leurs griffes grattant le sol et leurs pattes tremblantes, tandis qu'ils émergent dans la chaleur du jour. Elle plane à proximité, la langue qui claque, la queue enroulée, et la poitrine qui se soulève et s'abaisse lentement.
Chaque progéniture réagit instinctivement, tremblant. Des frères qui se poussent les uns les autres, à la découverte de la crevasse ombragée la plus proche. Une fois nés, ils sont livrés à eux-mêmes. Les jeunes sont minuscules, fragiles et luisants sous l'humidité du nid. Leurs écailles douces et flexibles scintillent de nuances de gris et de vert. Leurs griffes, à peine assez puissantes pour les saisir, leur permettent de s'agripper, tandis que leur queue s'agite avec incertitude, courant à travers la litière de feuilles mortes, la boue et leur nid. Le monde d'en haut est immense. Un pas imprudent, un mouvement brusque pourrait être le dernier. L'instinct les pousse immédiatement. Ils montent. Les buissons bas, les bosquets d'acacias épineuses et même les branches les plus basses des arbres deviennent leur premier refuge. Chaque tremblement de feuilles, chaque chant d'oiseaux, chaque légère vibration du sol font claquer leur langue, goûter, sentir, apprendre. La mère est déjà partie. Au début, la nourriture est rare et maigre. Les jeunes se nourrissent d'insectes, de fourmis, de lézards et d'oisillons. Leurs mâchoires sont acérées, mais ils chassent maladroitement et opportunistement. Un coup mal calculé gaspille une énergie précieuse, une morsure bien placée renforce. Ils équilibrent constamment le besoin de se nourrir avec le besoin de rester cachés. La prédation est implacable. D'autres reptiles de Komodo errent également dans ces mêmes plaines, patrouillant leur territoire et marquant leurs limites. Prêts à dévorer tout ce qui leur tombe sous la main, des varans trottinent à proximité, guettant les jeunes abandonnés. Des rapaces tournent en rond, guettant le moindre mouvement. Les sangliers fouissent sans discernement. Ils piétinent parfois les nids ou les jeunes dragons qui s'approchent trop près. La survie est brutale. De chaque couvée, seule une poignée, parfois moins de 5, atteignent leur première année. Les jeunes émergent à l'aube, lorsque les prédateurs sont au ralenti et les insectes au maximum. Ils passent la mi-journée accroupis à l'ombre, immobiles, les poumons paresseux et la queue décrivant de petits arcs nerveux. Au crépuscule, ils connaissent de brèves périodes d'activité. Ils chassent les insectes ou explorent leur environnement. Les nuits sont calmes. N'importe quel son peut être une condamnation à mort. À l'âge d'1 an, les survivants ont considérablement grandi, encore plus petits que les adultes, mais plus forts, plus agiles et bien plus rusés. Leurs écailles durcissent, leurs griffes s'aiguisent et leur instinct s'affine. Ils commencent à patrouiller leur propre petit territoire, tester les limites, à la poursuite de petites proies. Apprenez quels signes indiquent un danger et lesquels offrent des opportunités. Le cannibalisme menace toujours. La prochaine génération a assuré sa place. Ils remplaceront bientôt les plus anciens. Au plus fort de la fin de la saison sèche, la survie met chaque muscle à rude épreuve et aiguise chaque sens. À Rinka, les jeunes mâles rôdent dans les points d'eau de plus en plus restreints. Les proies se rassemblent avec prudence. Les cerfs dérivent à travers les mares fissurées, attentifs à toute perturbation. Les sangliers fouillent silencieusement l'herbe clairsemée. Les jeunes des couvées précédentes s'accrochent aux buissons et aux arbres bas, leurs minuscules écailles molles et leurs griffes leur offrant à peine une prise, se dispersant instinctivement à l'approche d'un prédateur plus gros. Le cannibalisme les domine. Même une brève rencontre avec un juvénile ou un adulte peut s'avérer fatale. À Flores, la femelle élancée se déplace le long de sentiers étroits entre des bassins asséchés. Il rôde prudemment, observant les jeunes dragons voltiger entre leurs cachettes à la recherche d'occasions de chasser oiseaux et petits mammifères. Il se nourrit opportunément, attirant les charognards loin d'une carcasse à moitié dévorée, veillant à ne pas gaspiller d'énergie. Les crêtes de Djilimotang sont remplies d'une tension subtile. Le mâle adulte, remis de ses combats précédents, patrouille les affleurements rocheux, les muscles encore tendus, bien que ses réflexes aient diminué avec l'âge. Il marque son territoire par des mouvements de queue et des sifflements sourds, imposant sa présence plutôt qu'un conflit constant. Un mâle rival reste sur une crête éloignée, observant et testant les limites. Les jeunes explorent et apprennent quelles falaises et quelles piscines sont les plus sûres. Quelles routes mènent au barrage? Quelles menaces faut-il éviter? À Padar, le mâle âgé est en déclin. Ses muscles se raidissent, ses réflexes s'affaiblissent, mais son instinct reste vif. Chaque rencontre avec une proie est mesurée.
Les jeunes s'accrochent aux buissons voisins, minuscules et vulnérables, tandis que les autres, de plus en plus forts, commencent à explorer et à s'affirmer. L'âge fera bientôt son œuvre. Il sera bientôt remplacé par un mâle plus jeune et plus fort. C'est la continuité de la vie ici. La vie bat son plein sur toutes les îles. Les proies se déplacent avec précaution, oreilles crispées et narines dilatées, percevant les vibrations de la terre craquelée et de l'herbe sèche. Les jeunes se dispersent parmi les buissons et les arbres bas, leurs petites griffes s'accrochant aux branches cassantes, leurs corps mous et leurs écailles délicates. Les jeunes continuent, tester des embuscades, à la poursuite des petits mammifères, apprendre quelles ombres cachent le danger, quelles odeurs avertissent des rivaux. Les adultes se déplacent avec une patience mesurée, muscles tendus et queues repliées, observant chaque ondulation de l'eau, chaque mouvement du vent. Leur domination s'affirme silencieusement. Sifflement bas, mouvement de queue et posture posée. Le savoir se transmet invisiblement de génération en génération. Les saisons dictent le rythme. Au début de la saison sèche, l'eau se fait rare, les œufs sont enterrés et la discrétion règne. À la fin de la saison sèche, l'endurance est mise à rude épreuve. Les proies se regroupent autour de mares qui rétrécissent, les jeunes font face à leur première véritable menace et les dragons plus âgés mesurent chaque pas. Quand les pluies reviennent, la végétation repousse, la proie se disperse, les jeunes grandissent plus vite et les habitudes de chasse changent. La vie et la mort surviennent quotidiennement. Coups manqués, des meurtres volés, cannibalisme parmi les descendants. Les mâles rivaux expulsés ou vaincus. Survivre exige observation, patience et précision. Chaque décision, chaque geste reflète la beauté sauvage des îles, un cycle constant de faim, de domination, d'apprentissage et d'héritage, ancré dans le cœur de Flores, Komodo, Rinca, Gilimotang et Padar.